Hello, assalamu alaikum. Aijja añára onoráre, onorá hókore sine fán. Zodi ICE hoóde ítara onorá hamor mazé ailé ki gorá foribó, ki hók zana foribó, yián hoibálla hoi deháiyum. United States or mazé zun zun manúic ókkol táke, zun habos fottor nái de ítara uddúa US or kanun hísafe hodún hók asé. Zodi immigration or officer, ICE ókkole onorá hamor mazé zodi aiccé endilla hoilé, ítarattú hámaka onoráre tuaibálla ekkán habos, górot ekkán habos táka foribó. Toi otóba onorár hamolla aiyé, ére ítarar hamor zagar mazé, onorár goré de hamor zagar mazé gólibálla ijazot diya foribó. Zodi onorá zodi habos fottor kissú nái, decánor mazé sur gorí góillo, otóba góille yahón habos fottor ar kissú nái, endilla óiye, ar immigration officer ókkole onorá hamor mazé aiccé, endilla hoilé onoráttu ei jinis gín zanai raká foribó. Ar lombor hotá óiye de onorá no dhoraibá, no dáiba. Onorá zodi bicí dhoraiyére dáiye goi fán lagilé, onorá asté dái dogói mone hoór, onoráttu bicí dhor laiggé, zai dogói mone hoór hoilé, onorá asté asté, mani, hoggíya kúla zaga asé, íkka onorá añári zaiba goi. Zodi onoráre tíaiyé, mani, onoráre tíaiyé hoilé onorá ítarare fusár gorí faribó, añára zaigói faijjum né. Toi zodi officer e hoilé no, zai no faribá endilla hoilé, onorá building ottú neli zaigói bolla kucíc no goijjó. Toi onoráre zodi ítara sual fusár goillé, onoráttu hók asé de ítarare kissú juab no dibálla. Onorá ítarare hoi faribá, añára tuáñrare kissú no hoiyúm, endilla hoiyére juab di faribá. Onoráttu hók asé nizam mari tákibálla. Onoráttu immigration or officer ókkol loiyére hotá hoó no foribó, ítara zun fusár goré inor juab diya no foribó. Ítara zodi onoráre, onorá horé óiye, ar hondilla goríye United States or mazé góillo, endilla hoilé onorá ítarare juab diya no foribó, nizam mari táki faribá. Kintu onorá zodi ar ítarare hotá no hoibá, nizam mari tákile, onoráttu abas neliyére hoó foribó. Ítara onoráre group uggwar mazé, mani, ki hoó, tákito hoiyé, endilla hoilé, onorá no loijjó, ar, ki hoó, otóba onoráttu lora no foribó. Ítara zodi onoráre za, ore manúic hodún zoma gorí táikke, ére zaiyére tíyagói, endilla hoilé onoráttu ére za no foribó, ítarar hotá mana no foribó. Onorá horé tíyai táikko, hére tíyai táki faribá, otóba onorá arekkán zagar mazé zaiyére tíyai tákiba. Ó horé zaito hoó, ére za no foribó. Arekkán óiye de onorá Know Your Right card hoiyére ekkán asé, inore ítarare dahái faribó. Ar to ítara officer e onoráre Know Your Right card hoiyére onorá hók ki in zano né hoiyére card íba dahái fare. To yián ye onoráre hoi daháibo de hondilla ére ki asé hoilé onorá nizam mariyére táki faribó. Ar onoráttu ukil loiyére hotá hoito mone hoilé hoi faribó. Arekkán óiye de onorá ítarare kissú ID card asé, ID habos ókkol, onikkáre dahá no foribó, onorá hon decóttu aiccé, in ítarare hoó no foribó. Kintu meherbani goríyére ítarare attú habos ókkol, misá loiyére banaiyé de habos ókkol no daháiyo, misá hotá no hoiyó. Arekkán óiye de, onoráttu ukilore hotá hoibálla hók asé. Ítara zodi onoráre dóri felaiyé, otóba gáñttir mazé loi zaiyére bandí felaiyé, endilla hoilé onoráttu ukil loiyére hotá hoibálla hók asé. Toi onoráttu zodi ukil no tákile uddúa, onoráttu ukil loiyére hotá hoibálla hók asé. Zodi ítara onoráre dóri felaiyé otóba gáñttir mazé loi giyé hoilé, onoráttu ehón ehón ukil loiyére zugazug goríbálla hók asé. Onoráttu ukil no tákile uddúa immigration officer re hoi faribá, onoráttu endilla ukil loiyóre hotá hoito mone hoódde yían. Onoráttu zodi ukil tákile, onoráttu ítarare hotá hoibálla hók asé. Ar zodi ukil tákile onoráttu uggúa habos tákibo. Habos yían sign goijjé de habos, yían óiye de form G28 hoó. Habos yían onoráttu tákibo. Yíanor mazé ukil asé hoiyére dahái tákibo, yían habos yían officer re diba. Zodi onoráttu ukil no tákile, immigration officer re fusár gorí faribó, ere hotún pro bono lawyers hoiyére asé, pro bono mani onoráttu thiañ diya no foribó, ítarare sorkariye raikké de, thiañ nái de manúic ókkolore modot goríballa, ítarare endilla hoile, ítaraye onorare mana ukil uggúa ani dibo. Ar onoráttu zodi Borma passport asé hoile, toi onora consulate, Borma consulate otóba Borma decot ók, oinno decot ók, onoráttu zodi inor passport asé de hoile, e dec inor consulate embassy loiyére hotá hoi faribá. Toi ítaraye ódode onorare ukil uggúa duwai di faribó. Toi onorá zodi zun habos fottor asé, ítara zodi onorare sign goitto dile, onorá hoi faribó, no, añára ehón sign no goijjum, añárattu ukil loiyére hotá hoa foribó, hotá hoiyére in buzí sinti baade sign goijjum hoiyére juab di faribó. Zodi onorá zodi ukil loiyére hotá no hoiyére habos ín sign goijjé hoile, meherbani goríyére onorá ki habos ókkol sign gorédde, ere ki lekí raikké de, yíanore cúndor gorí buzí sinti baade sign goijjó. Zodi onorá zodi inor babote aró bout kessú zainto mone hoile onorár hókor babote, toi ar onorá zodi ere immigration olla toi eligible óibo né, mani onorá ere cúndor gorí táki faribálla, e endilla kessú asé né, ar zodi onorá zodi zun immigration lawyer ókkol asé, ukil ókkol asé, immigration dec yíanor mazé tákibo de habos fottor loiyére, ítarar loi zodi hotá hoito mone hoile onorá ere uggúa website asé, www.ailalawyer.org hoóde, ítarar ere zaiyére eriyar ukil uggúa loiyére zugazug gorí faribó. Bicí cúkuriya. Assalamu alaikum.